Hey, my people, my people, my people. Hey, I wan talk to una today about wetin dey inside your laptop, inside your computer. So wetin dey happen be say you dey go buy computer, you don reach there, the person wey dey sell you the computer come dey talk megahertz, gigahertz, gigabyte and the blah blah blah. You no know, you no sabi wetin dem dey talk. Dem go talk am finish sotey your head go come scatter. You no know wetin dey talk. Okay, another thing be like say you already get computer. The computer don go bad or something come wrong with the computer. The computer don come become craze. Eh? You carry am go for shop. Ah, the person wey dey come tell you say, oh, you need more megahertz, you need more RAM, you need more gigahertz. When him finish, he come give you big bill o. You come pay, but you no know wetin him do. Eh? So wetin we go do today be say, I go open this laptop. You see am? You see how e dey? I go open am. So you fit do everything wey I fit do here and save yourself some money. I like to save money, and na im make I wan show you. You see, every laptop get this screw here wey dem dey take screw dem for back. You see dem? They dey around there everywhere. Now make I talk o. Some of this screw here, they dey hide them. You no go see them. They go take plastic cover am, but every laptop get am. You go just find them, you know, open them. So make I show you how we go take change everything and how you go fit know wetin dem dey do before you pay dem your money. Money no easy o. So make you learn how to do some of these things yourself, okay? Oya, ngwa, make we start. Okay, my people, my people, my people. So we don come open the computer. Eh? We use this plastic thing here, open am. Na this thing wey we take open am. You see this plastic thing? You put am between this thing, between the edge, and you open am after you don remove the screw. So the person wey dey for the store, wey dey tell you, you need RAM, you need the gigahertz, you need megahertz, you need all this. Wetin dem dey talk? You see this thing here? Na RAM wey dem dey call am, random access memory. Na this thing here wey dey make say you dey use your computer, you fit dey play music, dey watch a video at the same time. Na this thing here wey dey make am work. Na this thing, you see am? Na RAM. The way wey e dey work be say, if you dey play music and then wan begin watch video, you go store am here. Na im be say e be random access. You go dey store am. So this thing here, they dey come in sizes. You fit get am for 8, you fit get am for 16, you fit get am for 24. But for most people though, for most people, you no need anything pass 24. E no matter wetin you dey do, okay? Unless you dey build something wey wan carry you go for moon, in that case, na special computer wey you need. Na this one be RAM. When you dey hear that, they dey measure am for gigabyte. Gigabyte. So they go tell you say you need 16 GB, na 16 gigabyte. 1 gigabyte na 1 billion, 1 billion information. So to understand wetin gigabyte be, make you think say na one big bucket. Everything wey you get, you dey throw am inside that bucket. When e don reach 1 billion, na im be 1 gigabyte. You don understand am now? Aha. This one here, na the battery wey dey make the laptop, wey dey give am, make am work. Na battery be this one. You know wetin battery be. This one here na fan. Na the fan wey dey keep the place cool o. Inside this place dey very, very hot when the computer dey run. So na this fan wey dey keep am cool. You go know say this fan no dey work because you no go dey hear am work. E go dey blow. Okay, so this fan na him be this here. The other thing wey dey there be this one. You see this one here? Na him be the hard drive. This one dem dey call am solid state drive o. Na so new computer dem dey do now. New computer dem dey come with something wey dey small like this, wey dem dey call solid state drive. You see how small e dey? Long, long, long ago. See how big the same thing dey dey. See how big e dey dey. So if you get computer wey come before, wey come for before they create Alowa, Alaigbo, you go get this one. Na this one wey go dey inside. But if you come get a new computer, a new new computer, e go get solid state drive. If you dey buy computer, buy one wey get solid state drive. Na im be this o. The good thing wey dey about solid state drive be say nothing wey dey inside dey turn. Make you see am here again. See the one wey I get here. You see am? Nothing. Na computer chip wey dey am. So even if you come drop this one for ground, e no go spoil. Na im make e dey very, very reliable. And wetin else dey happen be say, if I buy computer, me, I dey like to save money, I dey cheap. So if I buy computer, I go buy one of this like this wey dey external. I go put am inside like this, and then I go come get, na im be say I don get three times the computer wey I get. I carry am here for my pocket. If I come for your house o, dey wan do anything, I wan copy this thing, I go carry this thing, connect am for computer, transfer everything wey I wan transfer. Na im be say I don get big, big information. Okay? You see this one wey dey here, na the GPU. Hey, that one na big grammar, but na graphic processing unit be the real name. Wetin e dey do, na this one wey dey make that photo wey you dey look for computer look very good. The more, the better. This one again, na for, you know, gigabyte again, wey dem dey call am, wey dem dey measure am. Gigabyte na unit of measure. Dem dey take am measure how big, how much information. Let's say you go buy, wey you come buy, you go for MTN or you go for somewhere, go buy 10 gigabyte of data. Wetin e mean be say you fit send and receive information wey reach 10 GB. If na for computer, na here wey that information dey enter, you go dey store am. You see everything wey you dey here o, na im wey dey inside your cell phone o. Almost everything wey you see inside this here, na im wey dey inside your cell phone. Every other thing wey you see here, all this fancy board wey you see here, na motherboard dem dey call am. If you come get computer and they come tell you say the motherboard don go bad, say they wan change am, if na me, I no go waste my money. I no go waste my money. If you come reach where they say your motherboard don go bad, make you just save money, buy another computer. No waste money, begin change this. Because when you come change this, you go come change the processor wey dey for board too. You go come begin dey change this here. You go come begin dey change. By the time wey you don go through change all these things here, you don spend more money than the computer worth o. So I hope say you don learn something today. So the next time wey somebody come begin dey tell you gigahertz, megahertz, bigahertz, blah, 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 gigabyte, now you know wetin dem dey talk. You now know wetin dem dey talk. This one na your hard drive, na solid state wey dey inside. Dem dey measure am for gigabyte. Okay? This one na the wetin? Na the battery. This one na the fan. This one na the GPU, graphic processing unit. This one na the motherboard. This one na the RAM. So if somebody come tell you say they change your RAM, they change your this thing, na this thing wey dem dey talk. Na this thing wey dem dey talk. If they tell you say they change your hard drive, na this thing wey dem dey talk. If your hard drive dey like this, your computer dey too old. Na old computer wey you dey use. Okay? I hope say you don learn something today. Oya, ngwa, go begin tear your computer part. We go see next time.